Ministériu Saúde nafatin uza ai-moruk item dexamethasone ho simvastatin. Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentu, Delfim da Costa Pereira hateten, to'o ohin loron Ministériu sei uza nafatin ai-moruk item rua ne'e, tanba laiha ai-moruk ne'ebé atu substitui. Maske ai-moruk dexamethasone ho simvastatin foin lalais ne'e sai tiha polémika iha públiku, tanba konsidera ai-moruk rua ne'e laiha kualidade. Ho ida-ne'e Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentu ho SAMES sei nafatin uza ai-moruk rua ne'e ho naran ne'ebé hanesan, maibé la'ós importa husi Índia. Ne'e mak ita halo, ita komesa halo ona kompras husi internasionál, ita através ita-nia Orsamentu Jerál Estadu 2021 nian, ita kanaliza husi ajénsia UNDP, ne'ebé mak kompras ba ita-nia governu, medikamentus ne'ebé mak foin lalais ita-boot sira asiste iha SAMES ne'e, ne'e Orsamentu Jerál Estadu 2021 nian, ne'ebé mak kompras liuhusi UNDP. Aleinde ne'e, ita mós halo kompras iha rai-laran, SAMES halo kompras para atu substitui ba item sira ne'ebé identifika stock out. Maibé balu mós susar atu hetan iha merkadu iha Timor. Por ezemplu, item sira ba iha kategoria narkótiku ho psikotrópiku. Tuir lei, bandu atu importadór privadu sira atu hatama. Exetu SAMES de'it mak bele hola. Maibé ida-ne'e mós ita halo ona kompras, SAMES halo ona kompras iha fulan ida rua ba, iha ona dalan atu to'o mai. Inklui iha UNDP nia lista kompras, ita hetan ona. Maibé nafatin ita dehan katak iha item ida rua sempre ita iha stock out tanba ita-nia situasaun ne'ebé maka dook, ita la iha, ita fábrika, ita labele urjentemente atu hetan, ita presiza iha prosesu kompras. Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentu orienta ona diretór saúde munisípiu sira hodi suspende ai-moruk item rua ne'e iha sentru saúde no postu saúde sira iha territóriu nasionál. Lamberto da Silva, GMN.